Eala ag an gCé. Chuaigh ben agus daddio hiúlóid. Bhí siad ag dul go dtí an ché. Bhí arán acu de na halaí. Chonaic siad cuaig Eala. Bhí dapán orthú ar fad. Cha siad an tarrán isteach san airge dóibh. Nuair bhí an tarrán imethe, shiúil siad a bhaile arís. Ceistena. Ceiste héan. Cáneacha ben agus daddio. Ceiste dó. Céir de bhí acu. Ceiste trí. Cé bhéad Eala a chonig siad. Ceiste cethair. Cén dath a bhí orthu. Ceiste cúig. Cad a rinne siad nuair a bhí an tarrán imethe. Eala ag an gCé is a swan on the quay. Hughie, Ben agus Daddo hiúlóid. So Daddy and Grandad and Ben went on a walk. Bhí siad ag dul go dtí an quay. They were going to the quay. Bhí arán acu do na halaí. They had bread for the swans. Chonaic siad cuaig Eala. They saw 5 swans. Bhí dop bon orthú ar fad. There was a colour of white on all of them. Cá siad an tarrán isteach san airge. They threw the bread into the sea for them. Dóibh. Dóibh is for them. Nuair bhí an tarrán imethe. When the bread was gone, shiúil siad a bhaile arís. When the bread was gone, they walked home again.